y Seintiau Newydd yn y glas, nid i gwyrdd arferol, yn chwarae o'r chwith i'r dde a'r bel yn cael ei hanelu tuag at Smith. Ac un o'r chwaraewyr fydd nawyddus i osod i stamp ar y gêm a alle gymryd i dîm o 8 pwynt yn glir ar frig yr uwch gyngrair. Dyna mor bwysig ydy'r gêm yma. Evans eto, mae Evans i gyd na'r ferchog ar draws wyneb y gol oedd Venables yno. Nath o rywsyd ddim ymateb, a da chi ddim fel arfer yn deud hynny am Venables. Dyna lle mae o, bob wythnos. Ti weld ar y postyn bell yna'n jyst rhyw cropian i mewn yn sgorio rhyw 2 lath. Gwych gan Will, defnyddio i gorff yma'n hyn yn gorfforol cryfach na Spencer. Troi ddyn, a un symudiad y bel ar draws y cwrs 6, neb yno. Mae Mullen di cholli hi. Gwasgu maen nhw'n gwneud, ynde? Oh! Bobl bach Shannon. Mae wedi cychwyn yn ganol cae heddiw. Safle amddiffyn nhw'r dde ydi o'n y cefn, ond mae wedi gwneud mor dda yn canol cae ar gychwyn y gem. Mae'n cael ei hun eto heibio Venables yn ymwysodwr. Wedyn o'n mynd o'r ochr. Mae'n mynd am yr ergyd na. Sa fod i medru cael ei draws y golwr. Wel, mae yna ryw neges bach di bod wedi isio cerdyn i rywun. Ac Carden Felen ydy hi i Colin Caton. Oedd o'n meddwl bod yna goch ar y ffordd, dwi'n meddwl. Oedd o'n barod i symud set. Ond falle bod o'n meddwl, hei, oedd be nes i ddeud yn heiddi coch, ddim melyn. Ond be ddim yn cwyno. Nawr te, mae'r dyfarnwr yn edrych ac yn edrych ac yn edrych. Mae rhaid i fi gyfaddau, o'n i'n disgwyl chwiban a bus yn pwyntio at y smotyn gwyn. O'n i ddim. Oes na gysylltiad, oes na gyffyrddiad. Wel, ni o ongl yma fo Stevens. Di'r Bengli, na. Hynny yw, o weld hwnnw, mae o'n heiddi Carden Felen, dydy. A da i'n agosau at 5 munud ola yr hanner cynta, bywiog neilldiol. Oedd Hudson di mynd efo Will Evans yn doedd. Mae'r ddau yna nabod i gilydd y dda yn yr hanner cynta yma. O, mae Evans i gyd na'r ferchog. Dyna'r ergyd, a pam lai. Ac mae Kay, wel, di cael gafel yn ni, ond, Mae'n dod ar ei draws o, mae'n sgil anodd, ond mae rhai fo wneud i ben dros hwnna. Ac y meistr y gig osod. Marriott yn ei chymryd i, a mae amddiffyn canol y Bala di sefyll yn gadarn. O, Pete, am beniad calad oedd hwnna. Ildio'r dafliad. Routledge. Nôl i mewn. Hudson yn mynd lawr, cael ei dynnu lawr, meddai fo. Na, mae Iwan Griffith eto. Wel, i fod yn deg ar dyfarnwr yma, falle mae wedi gallu cael gwell golwg ar be ddigwyddodd yna. Yn ei weld. Na, mae'r ddau wrthi. Oedd Hudson ddim wedi cyrraedd y bel. Oedd y bel wedi mynd llathan da dros di ben. Mae o'n ei dynnu fo, cofia. Hudson. Ar ferchog Holland, Smith, Sislevic, a bob tro yna berig. Unwaith eto, Sislevic y tro yma, mae wedi gallu creu y lle, mae'n hyfryd ar bar yn achub y Bala. Mae'n un o heina, ti'n gwybod beth mae'n mynd i wneud. Os diolch mynd i ddechrau'r bel yma, ti allan i'r postyn, a crymanu, a mae'n mynd i'r gornel bella, gornel ycha a rwyd. Fydda chdi'n mynd i mynd ar ei chawnti. Mae Ramsey yn dod gwybod lle mae'n mynd i drio roi hi, a dwi'n meddwl sy'n Ramsey ti'n neud beth fwy o ymdrech, jyst i neud siŵr bod ti'n saf. Ella bod o'n gwybod bod ti yn cofio, erwydd oedd hi'n dal i godi pan oedd hi'n dorri traws, doedd. Drycha, oedd, ond sgil da. Ac un peth am gau gwag heb dorf. Mae yna rhywbeth am glywed sŵn y trawst yn cael ei daro. Mullen, Routledge. Tu allan i'r Routledge mae Sislevic. Unwaith eto. Mae wedi creu lle fan hyn i Mullen. A fysa'r hen Mullen, da chi ddiw deimlo, di cael un cyffyrddiad ydi mynd am gol.
a ddim cweit gweithio. Cyfle i Henry Jones, mae Venables yr hydd. Shannon oedd o, Shannon at Venables. A pan da chi'n sgorio 10 gol mor gynnar a hyn y tymor, mae'r hyder ganddo chi fod yn fentlus felly. Oedd o milltir oedd y fanna, ond ti'n gwybod be, oedd gyda fo ddigonedd o fwlch o'i flaen o i redag i mewn i. Dydy o ddim yn cam sefyll. A oedd o'i cyflym i gyrraedd y cwrs Cosby, dwi'n mynd saff. Ond dyle fod i mynd i bach yn ogosach, a wedyn neud i benderfyniad i fyny wrth redag at y bel, codad y ben, a na dy benderfyniad, lle ti'n mynd i reid ti. Tackle 10 gan Spender ar Evans, medde'r dyfarnwr. Dyna di'r gwahaniaeth. Bod Spender yn 34 oed llawn profiad. Yn ei ddisgwyl. Venables! O! Am arbediad gan golwr profiadol. Gafodd o lwc, a'r lwc oedd bod Venables wedi taro ergyd mor wan a'r gol mor wag. Ond ergyd hosan ydy de. Edrych ydy yma, Harrison yn mynd full pelt i redag yn ôl o am gyfla. Mi dyle fo jyst dim meddwl amdani a jyst mynd a chwipio i fo drwy chwith a wedyn ella sa fo di sgorio. Mae'n gwneud cael pwyntiau byd bach mwy, dim ar ei droed cryfa fo. Ond mae'n gyfla hanner dydy. Ond Harrison, oedd o'n mynd i roi fyny nagwydd. Oedd o'n gwybod bod y sefyllfa'n anobeithiol, ond oedd o'n dal yn mynd i drio popeth. Oedd os rhywbeth, oedd o'n trio gormod, oherwydd oedd hi bron na pasio fo, oherwydd oedd hi mors araf, oedd o'n meddwl bod ti'n mynd i fod yn ergyd cyfymach a hynny. Fatha'r bel slo araf na yn criced, ti ddim yn ei disgwyl i, a mae'n curo'r bat. Jones allan at Evans. Evans! O! Faint! Oedd o'n trio honna, Malcolm. Ti'n gwybod fe? Oedd am croesiad ar ni, oedd am siap croesiad ar ni. Does am siap ar ei wyna bod o wedi. Ond am ergyd. Oedd Harris yn ddim yn agos i hwnna, mae gyda am. So oedd ddim di cyrraedd i. Wel, oedd Harris ddim yn disgwyl o'n neud hynny, nagwydd? Dwi'n meddwl nath o dri. Y ffordd nath o just, nid i ben dros di troi trwyddi. A'r enwau, yr hen enwau, Routledge a Cislevic. Enwau bron iawn, llwyddiannau'r gorffennol fyddwch chi'n deud, ond da chi'n mynd mor bell nôl â hynny. Ond mae yna rhywbeth yn gyfarwydd am yr enwau. Da ni'n sôn, un o fod y llall, Bale at Henry Jones, Marriott mewn yn sydyn. Robles. A mae Robles di gweithio gael ys y nebynnau ar hyn o bryd. Mae rhaid o fynd i hun, Robles! Am arbediad gan Ramsey. A ddi bwysig. I fynd lawr mor sydyn. Oedd o'n gwybod sa fod i mynd am y postyn pellad am o napod i char am o napod i gem o. Gwych gan Robles cofia. Penderfynol fan'na. Wan sgil. Rhwng canol a'r ergyd sydd yn sydyn i fewn. Holland, Holland sy'n gadael. Mae o ar garden felen, falle bod hynny'n cael rhyw fath o ardath ar y penderfyniad. Wel, yn dacl fler doedd ar Henry Jones, mynd i dan ôl. Ond, hei, mae hwn yn eilydd a hannar i ddod i'r cae. Ben Clark sgorio ni ddwy gem dwytha, 2 beniad ar dyn chwaraewr lleia ar y cae. Ond mae gen fo safon. Mae hwnna'n syth i lwybr Clark sy'n newydd ddod i'r maes. A dyna sut i greu argraff i gyffyrddiad cyntaf. Y gol symlan y byd ac yn sydyn. Mae'r ymwelwyr ar y blaen. Dwi'n newi sôn am ei golia fo. A ges i'n amser i orffan ym mrawddeg, tan a ddyn digwydd. Pel lletraws, dylach ti ddim cael dy giro fel amddiffynwr Sean Smith o 50 llath efo 1 pas. Gret o bas, gret o rediad i wneud y bas gan Clark yr eilydd. Ond sbia sut mae o'n codi'r bel yma. Ramsey'n safle nunlla dwi'n gael hwnna. Dwi'n mynd, dwi'n dod, mae'n aros. Dwi'n benderfyniad anodd idnod. Mae o'n just codi'r bel, just dipyn bach uwch e'r fraich o a syth i gornel gol. Gosedd ar Evans, Mendes na weddus i'w chymryd i. A mae rhaid i'r Bala gadw i penned nawr, mae yna chwarter awr o'r gêm yn weddill. Maen nhw dal yn y gêm fel ti'n deud. Will Evans cael y drosed, Mullen, maclu fo. Jones ar cyfle. A'r peryg ydy bod y Bala mynd i feddwl nawr bod rhaid nhw sgorio efo bob un cyfle. Mae yna amser. Hudson gafodd y cyffyrddiad eto. Nôl at Mendes yn unig. Cyfle y bor oedd i nôl i mewn.
Mendes, Heibio Smith yn rhy hawdd at y postyn pella! A wyddwch chi be, da chi'n gwybod pwy fyddai'r ei ffenni. Y geiriau Venables a postyn pella, maen nhw'n mynd efo'i gilydd, maen nhw'n gweddu. Croesiad campus, peniad cywir, a mae'r Bala wedi taro nôl. Dim byd mwy na maen nhw'n heiddi. Mendes campus, newydd oed i'r cae ffres, a rwan y croesiad. Yn gwybod iawn, oedd ddim rhaid godi ben i dod. Mae'n gwybod mae Venables yn mynd i ddod i mewn fel tarw ar y postyn pell yma. I momentum o yn beth dwi'n dweud bob wythnos. Momentum, amseriad, hediad y bel, mae o'n asesu hi, mae e fyny, mae'n uwch, mae'n ofran. A mae'n penio efo pwer sydd i gornel y rwyd. Yli amser hofran mae'n gael, oherwydd mae'n neidio'n gynnar. Mae'n fyny a'r pwer mae'n gael. Wedyn, dwi ddim yn methu heina. Henry Jones. Will Evans ath mewn, hyrddio mewn. Venables ni chasglu, nôl at Henry Jones. Cawn am yn cyrraedd. Na, diolch yn mynd i fynd i hun ydi. Stevens. Wel, mae'r math o gêm sy'n heiddi gol, felly fysai'n allan o'i lle. Diolch di sgorio'r tymor yma. Diolch mewn i mynd, na, diolch ddim. Mae o'n wyndo! Fych chi'n fodlon ar bwynt yno? Dwi'n reit siomedig fy hun. O'n i'n meddwl ddo ni wedi cymryd bach fwy o cyfleon, gathen ni cwbl o chances, ond ddim digon clean cut chances kind of thing, ond na, nawn ni gymryd points da ni dal yn beaten ar y funud, so da ni angen cadw o hyn i fynd. Coming from the game, I thought we thoroughly deserved to should have won it. I think they're more happy with the draw. When you break it down in terms of chances, Alex Ramsey hasn't made one save in the first half, and he's made 3 saves from 30-40 yards in the second half. So, apart from that, they haven't really troubled us. We've had great chances in the first half on the counter-attack with Ollie, Chris and Will Evans, which we should have done a lot better. And then second half we've dominated the game in and around the box, and Johnny Spittle's had a free header to have done it. Chris has had chances, Anthony Kay's had a shot, Chris has tried to lob him when Paul Harrison's scrambling towards his own goal. So I think we've dominated a big part of the chances. They have possession, but possession doesn't create your chances if you don't have a cutting edge. Well, Scott, do you feel a draw is a fair result on that one? Colin Caton seemed to think that maybe you'd be more satisfied with a draw than they were. No, not really. I think we've huffed and puffed at times. Have we had that many clear-cut chances? But I just felt that when we got that goal from Ben Clark, I thought we could probably hang on and get the 3 points. So I can see where he's coming from, but they didn't, create that much more than us or dominate possession, which they're not going to more than us. But I just felt we weren't at our best tonight. We needed more from us. I talked about concentration in the first half, which we got. But the second half, did we create enough? Probably not. So yeah, I'll take a point, no problem with that. But I don't think they deserved anything more than a point. Our lads have been working all week and they've been prepping for this game. And to match a team like that, it's good. It just shows how far we've come. But all the lads are happy that we've got a draw, whereas we've got to set standards where I'm not so happy that we've got a draw. We should be, we're challenging TNS and we maybe should have won the game today. Malcolm Allen said towards the end of his commentary that you could go for the league this year. Do you think that you've got what it takes here? Yeah, we've got a good squad. We've got 1 or 2 injuries now. We don't moan about injuries, but we've got a good squad that can compete. We made a lot of changes today through injuries. Ryan Price came in, first time he's played since February. Lasser's been struggling with a hernia and stuff, so we had to rest him. Raoul's been struggling, so we had a lot of changes forced upon us. But it's not an 11, it's a squad, and it's always about the squad that'll achieve something. We won't achieve anything as individuals or 1 or 2 of us. So. Diolch, Colin. Diolch yn fawr. From the start of the season, with 2 draws, the rest wins. But you always want more, don't you? Diolch, Scott. Diolch.